Күөх Ньурбаттан эҕэрдэ буоллун! Үтүө сарсыарданнан күндү тиэргэн биэриини көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн Наталья Никитичнаҕа уонна кыыһыгар Женяҕа ыалдьыттыы кэллибит. Кинилэр наһаа үчүгэй идэлээхтэр эбит. Клубника теплицаҕа үүннэрэннэр букет оҥороллор. Ол туһунан кинилэр сиһилии барытын кэпсиэхтэрэ. Женяҕа уонна ийэтигэр тыл биэрэбин. Үтүө күннэн буолуохтун. Мин аатым Спиридонова Евгения. Мин бу ийэбин кытта клубника олордубуппут уже иккис сылгар барда. Былырыын буоллаҕына Ньурба районугар инициативаннан инициатива кыттан проект көмүскээммит биһи бу туох теплица туттарбыппыт. Хэп, ону буоллаҕына бу Ньурбабыт района наһаа абыраата диэн этиэхпин баарабын. Наһаа көмөлөстө. Туохпутугар бизнеспыт барарыгар. Эн туох бизнестааххыный? Бизнеспыт диэн буоллаҕына биһиэхэ букет оҥорооһун диэн ягодные букеты оҥорооһун, съедобные букеты диэн уопсайа. Киһи сиир букеттары бэлэхтииллэригэр эһиги оҥорон биэрэҕит. Аха, оннук кэтэҕит. Онно оннук же туран хибэккинэн эмиэ букет оҥоробут. Ол эрэн онон эрэ муҥурдаммакка биһи туох подарочные боксы диэн эмиэ оннук дьоҥҥо бэлэхтииргэ диэн оҥоробут специально бэйэбит туохтарын брендбытын хайыннаран күн-түүн хайда турабыт. Наһаа үчүгэй дии. Онно өссө ол клубника олордон үүннэрэн бараҥҥыт эһиги ол клубниканы букетка эмиэ Аха, туттабыт. Аха, собственное производство диэн этиэххэ. Наһаа үчүгэй дии. Бу куораттан клубника кэлиэҕэр дылы 9 чаас айаннаан кэлэрэ, хылайан индьарыйан кэлэр буоллаҕа дии. Элиһин эһиги тоҕо Ньурбаҕа олордубаппытый диэн санаа киирбитэ дуу? Хантан ол кэлбитэй? Оннук диэн хэпкэтэ оннук санаа кэлбитэ. Той тоҕо атыннары куораттарга үүннэрэллэр тоҕо биһиэ Ньурбаҕа атын атын улуустарга эмиэ үүннэрэр этилэрэ. Ону көрөммүт тоҕо биһиэ эмиэ кырдьыкта Ньурба олоруохтааҕый диэн. Онно буоллаҕына бастакы бу Ньурбаҕа олордубут Николай диэн Егор Егор Николаевич олордубута туох киниэнэ өссө улахан этэ биһиэнтээҕэр туох хайаабыта киниэхэ баран көрө сылдьыбыппыт теплицатын биһиннээр наһаа отон элбэх баҕайы астаах улахан баҕайы теплицалаах көрөн баран отой наһаа хэргээн бээ буолбуппут Аны тан хүбэ ама бэ биэрэн консультациялаабыта. Кинини көрөн барҕамахтар. Иэйии киирбитэ. Да, да. Дьэ тиэргэммитигэр эмиэ теплица туттар эбиппит диэбиккэ. Аха, оннук диэн киирбитэ. Дьэрэ, ыарахан ду бу маннык теплицаны туттар? Бу хас иэннээх теплицаны? 105 квадратный метра, 15 тэһэттэ размера. Бу буоллаҕына билэр уолаттарбытар туттарбыппыт Хаҥалас уолаттарыгар бастакы Хаҥалас диэн манна деревня бар. Тан түргэн тыраган уолаттары түргэн баадык тутан биэрбиттэрэ, мастары урталаан, туоҕун специально форматын үрдэтэн, форматын биэрэммит бор отой бэбит күнүн аайы атын күн түүн отой үлэ баран тохтообот этэ. Оннук. Оттон бу теплица ханнык ыйга дылы үлэлиирий? Кыһын хайдаҕый? Хас ханнык ый таһаҕалыыгытый клубниканалы эбэтэр олох кыһын уһуктууду? Тон биһи бу сылга биһи үлэбит май бүтэһик май бүтүүтүттэн хаҕаламмыта. Хаҕаланан баран Тан надеемся до октября, до ноября үлэбит барыахтаах, үүнэ туруохтаах. Былырыын буоллаҕына туох до ноября олордууппут ноябрьга дылы. Оттор этигиттэ. Хаар түспүтүн кэнниттэн эһэй манна клубникаат кып кыһыл турбута. Аспаҕа биэрбитэ наоборот. Кыһын Халан тымныйдаҕына, бile тымныйдаҕына ордук бөдөҥүүр, Оны элбэх аһылыгы биэрэр эбит. Оннук эбит. Ону биһиэхэ ноябрьга диэри турар гарбалана ол маалы били оһоҕунан поддерживай диир этибит. Октябрька в основном октябрь хаҕаланыытыгар диэри улаханнык оттубатахпыт. Октябрь ортотуттан иһин оттон киирэн барбыппыт. Мас проблема этэ. Ээ, аха, маһанан отторбут. Маһанан оттобуппа. Быйыл наһаа туруорар баҕа санаабыт суоҕута мас этерим курдук эмиэ мас проблема. Бу үс гирээдэттэн эһиги төһө клубниканы хомуйаҕытый? Оннук биир ыйга эбэтэр биир нэдиэлэҕэ дуу диэн баар да. Ото итинник Үчү дьоннор үчүбайда хуруналлар эбит аны. Били быйыл дьоло хурунуохпут диибит, былырыын олох хурумматахпыт дии. Аха, ото хурумматахпыт. Аха, били кэлэ кэлэ ыксал бу. Ити букет заказтаатылар хүрэн таххан кырыйа хоҕун хаһан даҕаны ону били ыйааһынныы турар туох бириэмэ суох буолан хаалар эбит. Ону быйыл олох хурунуохпут диэн хурунаһы дьэ пока буоллаҕына онтон тахха киилэ буолла. Оттон ыарахан да бу клубниканы көрөр. Улахан наһааннык туох да секрет туох. Кырдьык оннук үлэ. Туох диэн бии да хатаабат этибитэ. Биһи эмиэ хаҥа бу үөрэнэбит. Үйэ тухары киһи үөрэнэр да. Ону өссө да үөрэниэхпитин иэр турдаа дьону. Просто маннык диэн санаатым били дьон элбэх клубниканы тоҕо ылбат эбитий? Били бастакы туохта светоностар таххаллар. Аҕыйах бааһы бирдэхтэ уонна били светонос биир икки клубника таҕыстаҕына үөрүү бөҕө буоламмыт дьону кэтэһэбиппэт таһайын бу өр баар ити олох сыыһа эбит. Аан бастаан биһиги зеленай массатын күүскэ эбиэхтээхпит. Ол аата дьиҥнээх эбирдэҕэ улахан эбирдэхтэр таххаллар дии. Дьиҥнээх эбирдэҕин хотя бы алтан иһиттэнин. Таһааран баран биирдэ аһылыгын хайыахтаахпыт. Онуоха диэри хибэккиилээбитин бартын туура тураллар. Прищипкалаан иһиэххэ наада эбит. Ол аата бастаан зеленай массатын кыаҕын ылбытын кэннэ биирдэ отонун ытыахтаах. Ол ханнык ыйтан холобур? Отон түргэн баайты күннэрэ кини дьиҥинэн олох Холобура, биһи маайга маай бүтүүтэ олордууппут, июнь бүтүүтэ уже дьиҥинэн маассатын биэрэр, ол ый иһигэр биэрэр. Аха, июльтан уже отонун эрэ ыла олоруохтаах. Наталья Никитична, уоҕурдуутун туһунан кэпсээрэ баһаалыста. Отон эппитим курдук күөх маассаны набирайдырга бастаан хаамай мин туттарым туһанарым хытыйбыт от. Аха, уопсайынан теплица углекислый газ баар буолуохтаах дибэт да. Ханнык паара үүнээйи углекислый газ канаадыйар. Ончу көрөр курдук онно бочка, бу бочка от ин хытыйан тураллар итиннэ. Но хытыйбыт ууну ордук мин тото хоро туттабын да. Аха, оту хытытын. Даже ханнара ити интернетка эмиэ көрбүтүм олох именно улаханнык туохтааны атыны туттубаккалар хааҕа да күлү да туттубакка отунан эрэ аһатан олороллор. Төһөр хытыараҕына йоккун? Оттон 2-3 күн буолла даҕаны хытыйбытынан барар. Аха. Конечно, киһи илиититтэн хытыт ол араҕын быстан биэрбэт. Аха, но бу хайыр үрдээн хөбүлүүр эбит үүнээйи олох. Онон эрэ оччоҕуна. Онон в основном оннотон бу хаамай хайыр хибеккиилир кэмигэр эти борная кислотанан опрыскивайдыыбыт. Опрыскивать Любой үүнээйигэ бор надо. Ага, просто опрыскивайдыыбыт. Хибекки тохойдор, аһылыга соответственно элбиир. Оннуттан хаамай в основном күл. Биэх балана били перегной атыылаһан олоробут манна куораппабат да. Аны перегной бут туох диэххэ сөбүй наһаа элбэҕэ суох. Ону эмиэ онто оны хааҕа көрдөөн, ону илитэн, ону туттабыт уонна ото бу күл. Бу специально бу кирээдэлэрбин көрдүннэр диэн ити улаханнык ыраастаммакка тураллар күлүнэн аһыыр. Аа, күлүнэн аһатаҕын. Хаста кутаҕыный ол уонна хаһааҥҥыттан ол күлү кутан киирэн бараҕыный? Отон уже күөх маассатын набирайды аһылыктара уже таҕыстылар даҕаны. А, күлгүн кутан киирэн баран неделя биирдэ эбэтэр Неделяҕа та биирдэ иккитэ били күлү бээтинэн да буолбакка ууга разбавляйдаан баран отстаивайдаммыта. Дьэ бу мин клубника олордуохпун баҕардым һэ. Хайыыбыный сиэмэ баран ылабын дуу, рассадатын көрдүүбүн дуу Уонна дьэ хайдах буорга олордорбун кэпсээр баһаалыста. Эбэтэн биһиэнэ балан бу иккис сыллара диэн бу бу атыыланаллар специальные саженцы. Бу фрига методынан Үүннэриллибит үүнээйи. Онто сорт ким? Сорт баланы Мурано уонна Сан Андреас диэн. Аха, ну аһылыга бөдөҥ баайы болар, крупнай, уонна минньигэс. Ото ити букет оҥорорго оруобуна үрдээх. Наһаа кыраһыабай көрүҥнэхтэр. Отон клубника бэаппилааппат наһаа туох кыраһыабай отон гынан баран оннук же көрүүлээх онна туох именно хранениета кыайтарбатти. Ону специально биһи холодильниктаахпыт, ол холодильникка 6 градуска диэри плюс 6 диэри үчүгэйдик иһин үс түөрт күн хранить буолар. Хомуйбут кэннэ. Онтон ордук уһуннук кыайан хранить буолбат. Уонна биир ордук хайыам этэ манна хайдара көрдөрөр бу туох Атыы кэниттэн улахатын көрүҥэ. Атыы кэни буоллаҕына кылабачыйан олорор дибит. Кинилэр специально туох эрэ веществонан буруолатан ылаллар иинэ битте. Ол иһин наһаа глянцевый буолар. Онтук бүтэ здоровьеҕа хоччута хуох буолла. Химия. Нитрат буолла дибит да. Киһи здоровьетарын куһаҕан бортулаах ол иһин биһиэнэ именно оҕолор бэйэбит оҕолорбут сииллэр олохтоохтор иһииллэр холобура ол олонно хайдах удобрениенан тутталар оххунай Барыта натуральный продукт. Натуральный продукт, аха. Көрүҥэ, конечно, ол Это маннык да көрдөххүнэ наһаа үчүгэй көрүҥнээх. Здоровай, кытаана, маннык били здоровые такие. Ага. Еще байлартан бу. Төһө астынаҕыный маннык дьарыктанаргын? На хөбүлээбит хөбүлүүбүн оттон просто бириэмэ кылгас баайытта хаһырыгар олорор буоламмыт аны наһаа хэҥээрэбин ити круглый год хылыбыһа үүннэрэр дьоҥҥо ханна эмит опыт атастаһа барыахпын баҕарабын да кэлиэхпин барыахпын үөрэтиэхпин онто ити Ото михана бар хотору барарыҥ буолуо. Тылыҥ ыаланнын. Тоҕо диэтэххинэ киһи маннык эттэҕинэ үөһэттэн бартын истэллэр. Баҕарабыт, конечно. Оннук ону били биһиэхэ световой день кылгас. Батта. Ото бу лампалары ыйанан тураллар дии. Это светильники. Хас ваттаахтарый уонна төһөнү бу эрэ бар дуу, өссө бар дуу? Хо пока бу дьиҥинэн үс этээһэ. Бу түүҥҥү өттүгэр хараҥаҕа холбуубут. Ватана бу диэн точно кыам. Вот, бу, конечно, кыра аҕыйах. Дьиҥинэн элбэтэн биэрэр киһи. От ити 100 ваттаах эҥин диэн ыҥырык крутой лампалар бааллар. Аха, онну кейин өссө бассара буола диэбит. Оттон булунан постепенно оҥостон иһиэхпит. Били элбэх туоҕу ирдиир хин бир вложениены батта. Оннук. Оннук. Туох барта уктаххына биэрдэххинэ эрэ биирдэ кэлэр биирдэ кэлэр. Олох эпкеттиҥ Наталья Никитична мин эйигин кытта сөпсөһөбүн. Элбэх бириэмэҕин. Да. Внимание. Көрүөххэ наада. Өссө кэпсэтэргит буолуо дии сарсыарда кэлэн. Доктор кыыраҕа дегин да. Э, хуох. Э, Ой, Женя, ыллан иһитиннэр эрэ. Ыллан. Тара, токтон ыллааччы. Мин ыллааччыбын Эккен ыллан. Амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн сириҥ аһын быйаҥыттан тинник ыллыы тиэн хомуйар. Маладьыастар. Онтон өссө бу хабыллан турар дии. Дьэ били буорун ыйыппытым дии. Хайдах буорга кини үүнэрин хөбүлүүрүй? Суглинистай почва. Уонна балаана перегной хөбүлүүр ордук. Перегнойда. Перегной элбэх. Ону ити биһиги били бэйэбит омуктартан эмиэ атыылаһаммыт оҥоро сылдьыппыт букет. О биһи курдук элбэх клубника били ороскуокка тэбиллибит хуоҕу буолуотта ол кыһалҕатыттан да хайаатахпыт били. Түөрт дьааһык клубникаһа кастыыбыт биир неделя холобура. Олон тойуҥ барты буорту буолан кэлэр. Аҕыйах пачка эрэ билнэһиилэ хомуйаан элбэхтэ минуска барбыт биһиги. Ол да кыһалҕатыттан лишь бы били хайыҥҥы кэмҥэ баас хотя бы бэйэкэйне буоллун диэн. Дии. Аха, онон Кинилэр клубникаларын көрдөххө кумах буолар били. Наһаа кумахтаахха, ону хайдах кумахха аҥардастыы үүнэр баҕайыный диэн. То суглинистай почва, но ынырык үрдээҕин тугу сөбүлүүр эбит. Перегной. Аха. Дьэ уонна бу били клубниката дьэдьэнэ бу манна буорту буолбатын диэн бу туоҕунан сабаҕын спанбонт аха. Буорту буолбатын диэн. Онто аһылыгын биэрдэҕинэ хойу баайтык биэрэр отто. Аха. Бөдөҥөһүрдээх буолар. Бу билигин пока кыралар өссө улаатыахтара. Бу светонос диэн бу маннык буолар һэ. Дьэ көрдөрүҥ эрэ хайдах ол прищипывал прищипывай Бастаан кыра баҕайы таккара бу маннык холобура бу көрү бу. Биир, икки, үс штука хибекки буолар бу бастаан. Уонна дьэ бу маны өр баҕайы күүтэбит биһиги. Маны олох кэтэһэбит аҕай. Маны ылан төрдүттэн ылан прищипывайдан кээһиэхтээххин. Тарбаххынан олох маннык ылан быраҕан кэбиһэҕин дьэ. Дьиҥнээх светоностар тахсаллар бу уже бу көрү уонча бу бу биир модьуук тааста уонча бу. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. Итинник буолар. Элбэх баҕайы. Уонна бу барыта оччоҕуна Бу билигин барыта ас биэрэр, улааталлар. Маннык тахха тураллар, аны биһиги күн аайы быһа турабыт. Эһикэлэргитин билбэтэхпит бэҕэһээ эмиэ букеттарга быһан кээспиппит. Ото билигин да бааллар, түргэн баайтык кытараллар, билигин Женя быһан көрдөрүөҕэ. Дьэ, Женя хайдах быһаҕыный? Там бу обычно оннук чугас соҕустук быһабын, һэ? Плотуттан. Маннык 45-90 иҥинден бар. Буох оннук хуох. Разница тоже. Аха. Так. Бу бар. Кытарбатаҕа эбит. Дьэ, манна өссө көрдүүгүт дии. Аха. Маннык. Ылан бараммыт кириэнкэ эбит. Ат улахаттарын дии. Сити туран. Маннык хасыыр да хомуйуллар, киэһэ хомуйуллар диэн Без разницы. Без разницы, да. Без разницы. Может, күннэх хара разницалаах буолуна би биле букет срочно букет надо. Түн да болдун. Түн да болдун. Тахсаммыт. Кырыйа кырыйа ылыахпытын. Онно тахса тахса кырыйа ыламмыт кырыйыахпытын хэпте. Ол иһин время суток механавар надо того. Это надо того тимата. Оруол оонньоо. Оруол оонньоо Оттон бу маҕан бу борнайбыт ыттар да опрыскивайдаабыккыта бу маҕан. Хуота бу любой туоҕунан ууну да куттахха бу маннык маҥхайан хаалар дии. Аха. Аха. Оно биир арба туох отон эми любой огородниктар хим биир билэллэр бабат да билин наһаа туу туттар буоллар ди дорооһаны. Аха. Дорооһаннан опрыскивайдыыбыт эми. Аха. Хайдах дии санаатыҥ ону? Оттон биллэрэр хайдара сразу хайаан киирэн барар. Түргэтиир курдук. Онно тугу ыйыппатах эбиппин дии. Уутун хайдах кутабытый биһиги? Уута биһиэнэ ити капельный полив. Аа, дьэрэ көрүөххэ капельный поливы. Капельный полив вот эти емкость. Ага, хастаах емкость турары? Эти кубтаах. Ага. Биир кубтаах. Ага. Ачана капельный бириэмэннэн күҥҥэ хаста кутары? Күҥҥэ биирдэ. Биирдэ кутары. Куйаас күҥҥэ күнүн аайы. Бу маннык хөрүүн күнэ хоох күҥҥэ буоруттан көрөн тутан. Маннык хим биир тарбаххына маннык тутан көрөҕүн дии барытын. Теплица киэнэ буолан сразу күн көрдө даҕаны ипитии буолар олох. Үүнээйигэ уутун сразу хайыы турар, оборо турар. Ону кыратыктаан күн көрөн ыллаҕына үрдээн хайан хаалар. Куран хаалар. Куран хаалар. Кэрэни кэрэхсиигин, күн аайы хибэккилэри кытта кэпсэтэн астынаҕын, дуоһуйаҕын. Онтон ийэбит Наталья Никитична кыыһыгар көмөлөһөн, бу манна клубниканы көрөн, харыһыйан, букеттар өссө кыраһыабай уонна минньигэс буоллуннар диэн бу манна үлэлии, хамсыы сылдьар. Оннук. Ото ол ол туһугар буоллаады дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтиир туһуттан бу маннык дьарыктанабыт. Уонна өссө даҕаны өссө даҕаны улаатыннаран, кирээдэбит ахсаанын элбэттэн да да били киһи биир сиргэ тохтоон хаалбакка. Иннигэр баран иһиэхтээхпит. Наһаа маладьыастаргыт. Мин олох эһигини кытта кэпсэтэн наһаа астынным, һэ? Онно Женя, бу клубникаттан букет оҥорбоппут да. Аха, оҥорон көрдөрүөхпүт билигин. Дьэ, Аха, барахха көрдөрүөхпүт билигин. Блин, клубничный букет диэн оҥорон көрдөрүөхпүт. Биһиэ туох наадатын диэн этэр буоллахха, биһиэхэ маннык деревянные шпажкалар наадалар. Конечно же, клубника вот надо. Прозрачная упаковка. Там где-то төрдөн бөһөн сантиметр курдук уһунна. Уонна бу маннык упаковка цветная упаковка надо болар. Эти букеттер оҥорор упаковка красивый болар. Красивый боларын курдук надо упаковка. Онно же скотч надо. Наталья Никитична олох аттыгар бар, дьэ түргэн түргэнник сып-сап тутта барытын оҥорон кэбиэрдэ. Ата бу съедобный букетка бар клубникалары дети сугун улахан сугуннар иҥин черниканы хайыыллар дибэт да. Оны барытын ылан баран хим биир сууйар буоллахпыт дисиир битигэр. Онтон обычно да онну гыныллар, но биһи буллаҕына хәрэтәбит. Бу онна клубникалаах чисто ягодный букет буоллаҕына уһуллуоҕун эмиэһэ. Оны оны хәрэтиэххэ наада клиеннарга. Онтон шоколадтаах иин тоҕор атын уже аһаҕас атын атын хиэнил уже раз хиэниллэр уйуллубакка атаан хиэниллибэт продукталаах буоллаҕына биһи эбээт уйабыт. Отече биир кыра наһаа улахан наһуох букет клубничный төһө буолар Там в среднем биһиэхэ 2000, 2000-тан хааланар диэн хэп клубничный букеппыт. Там смотря там штукатыттан хүрбэччэн штука клубника. Он бес хүрбэйэн клубнику. И то по размеру улахан клубникалар. Букет спиральной техники диэн буолар хэп. Дьэрэ биири көрдөрөрө. Ити билигин маны өйдөөн кэбиһиҥ бу спиральнай техниканы бас оскуолаҕа оҕолоргут баралларыгар букет оҥороргутугар бу техниканнан эмиэ туттаҕыт. Оччоҕуна букеткыт маҕаһыынтан ылыллыбыт курдук буолар. Оннук. Бастаан биир клубниканы ылабыт, биир шпажкалаах клубниканы. Эрийиэххэ эрийэ доһуохха Иккис иккис клубникабытын бу биир бастакы бу клубникабытыгар тулатын бартын клубниканан спирально баран иһиэхпитин наада. Иккиспитин иллибит. Бу скотч буоллаан үчүгдүк туттун диэн ыйааһыннаах диҥ хайыы. Онон наһаа күскэ хайыһуохха наада, скотч туһуохха наада. Очо чуть хайыр клубника биле бэйэтигэр хыстан хаалар. Ол уона суога түһэ туруоҕа. Ол иһин күскэ баайыһуохха наада. Маннык бу клубникабыт оннуаппыт бор центр бу буолар. Илэн иһэбит. Бу маннык же спиральный курдук буолан иһэр бу. Эргитин. Аха, бэйэ бэйэтигэр үрдүтүөр турар шпажка. Барытын скотчтаатыбыт, форматын оҥордубут. Упаковкалыыбыт обязательно. Прозрачная упаковканна. Уонна маннык хомуллубут букет төһө өр турарый? Биир, биир суукка турар. Биир суукка. Дьон хатыырын киһи хатыхта диэн принциптээхпит соннортон хатаабаппытын билэ хатыыбыт. Үөрэнэбит, благо билигин ити Барыта бар. Барыта интернетка бар. Уонна то Женя постоянно онно манна мастер-класстарга эмиэ үөрэнэр, баран курстарга үөрэнэр. Постоянно ыытаатыыбын кыспын баран эбии билии тыл, айтан кэл. Хооруннан элбэх куораттарга сырытта, үөрэннэ, өссө да баҕалаах. Баҕалааҕым тухары поддержкалыыбыт да. Наһаа сөбүлүүбүт дьыалабытын өссө даҕаныттан Хайда туруо? Хайда тупса турбут киһи оттон бэйэбит эмиэ маҕаһыыннаныахпытын баҕарабыт. Дьэ, букетпыт бүтэн эрэ лентабытын. Син кэпсиэҕэ. Аха. Дьэ Бу туоҕун упаковкатын кэсээкэ халым Аттан бу маннык үчүгэйбат хомуйдубут бириэмэбит тыгым. Ньурбаҕа кэлэн эһигини кытта билсиспиппиттэн наһаа диэн үөрэбин, махтанабын. Чэ, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Кэлин ыалдьыттаабыккар махтал. Аха.